tere , hea kuulaja . kuulad praegu Tallinna Keskraamatukogu taskuhäälingut Oh sa jutt ning täna on mul haruldaselt andekas ja mitmekülgne külaline , kes tutvustab ennast tõenäoliselt paremini kui mina . mina ise olen Pille , ma töötan Tallinna Keskraamatukogus raamatukogu hoidjana . aga tere , külaline , kes oled sina ? Tere , kallid kuulajad , mina olen Liisa , Liisa Pereskin . Ja ma olen tõesti hunt seitsme ametiga või mitu ametit tal oli . Ehk siis ma hetkel töötan tätoveerijana ühes Tallinna salongis ja samuti lasteaiaõpetajana ühes Tallinna erivajadustega laste lasteaias , ehk siis jagan ennast sellise kahe erineva maailma vahel . aga ma olen pikalt elanud Jaapanis , ma olen pikalt töötanud Jaapani tõlkijana , giidina , klienditeenindajana , tiimliidina ja olen teinud ka raamatute illustratsioone mitmel korral . Raamatute illustratsioonid ja raamatukogu , ei tea , kuidas need küll huvitav seotud on . See on puht juhuslik , see tuli mul lihtsalt siin järelmõttena meelde . järelmõttena . aga tead , ma alati küsin seda , et kuidas inimene iseennast identifitseerib . Vaata , meil on näiteks sõnastikud , meil on tõlkeraamatud , meil on raamatud , mis tõlgivad sõnu . Sina kui nii eesti keelt rääkiv inimene kui ma , kui ka jaapani keelt rääkiv inimene , eks ole . kas siis , kui sa peaksid ennast tutvustama eesti keeles või jaapani keeles , kas siis on ka mingi erinevus nende vahel ? Et kas me, see , mida ma ütlen , on erinev , mis , mis keeles ma ennast tutvustan , kindlasti mitte . ehk siis , kui ma tutvustan ennast teises keeles , siis ma olen ikka mina . et ma neid maske pähe ei taha panna . Okei , aga isegi , kas need sõnad nii-öelda tõlgivad ennast ka täielikult ära ? ei tõlgi , neil sõnadel on erinev semiootiline tähendus võib-olla , mingi kultuuriline konnotatsioon või kui nii võib öelda aga see ei tähenda , et ma sellest kuidagi üritaksin üle hüpata , et ma lihtsalt kasutangi seda sõna sellisena ja need inimesed , kes mind selles keeles kuulavad , siis teevad omad järeldused , lähtudes oma kultuurilisest taustast või keelelisest harjumusest et ma ei hakka selles mõttes seda kuidagi kohandama Aga ütleme nii , et sa oled praegu siiski täiskasvanud inimene , eks ole ? No passi järgi küll , jah . Läheme nüüd ajas tagasi sinna , kui sa olid 10-aastane . Milline oli 10-aastane Liisa ? 10-aastane Liisa oli väga ebakindel , väga eneseteadlik halvas mõttes , aga samas väga uudishimulik , väga naiivne mõnes mõttes , et selline nagu sinisilmne maailma suhtes . Kas see pani sind mõnes mõttes ka otsima iseenda identiteeti näiteks teistes kultuurides ? Nagu näiteks Jaapani kultuuris ? Jaa , ma arvan küll , et seda võib niimoodi tõlgendada , kuigi sel hetkel , kui ma nagu Jaapaniga hakkasin tegelema 19-aastaselt umbes , hakkasin õppima keelt , siis ma muidugi niimoodi seda endale ei teadvustanud , ehk siis seda ma võin nüüd tagantjärele niimoodi analüüsides öelda , aga tegelikult eks inimene ikka tegeleb sellega , mis teda sel hetkel vaimustab ja huvitab ja niimoodi see läkski . et võib-olla lihtsalt kui kultuur , mis on nagu niivõrd teine , siis see annab justkui sulle võimaluse nagu alustada nii-öelda noh , mõnes mõttes nagu nullist ja olla nagu täiesti teises maailmas . ka iseendana selles mõttes nagu , nagu taasavastada iseennast siis teises maailmas . kas sa ütleksid , et sa teadsid alati , et sa oled loomeinimene ? Seda kindlasti , jaa . aga kuidas , kas , kas see oli lihtsalt midagi , mis sa endale ise teadvustasid või sa lihtsalt said aru , et sa oskad näiteks illustreerida , joonistada , mis iganes need loometegevused tavaliselt on ? Pigem kuna ma alles hiljuti , no ütleme nüüd siis 3 aastat tagasi hakkasin nagu päriselt kunstnikuna tööle , ehk siis tätoveerijana , mis on ikkagi kunstnik , nahakunstnik , siis enne seda mul ei olnud nagu julgust ega üldse sellist , et see ei tulnud mulle pähe , et ma võiks päriselt nagu teenida raha kunstina , et ma võiks päriselt nagu astuda selle sammu ja võttagi nagu niimoodi vabaks ennast nii-öelda ühiskonna sellistest normidest ja hakatagi midagi tegema . kuigi see teadmine oli mul kogu aeg olemas , et kunst on minu jaoks kõige lähem , kõige kodusem ,
ükskõik mis, no mitte ükskõik mis vormis, vaid nagu mingis vormis, mis siis nagu ei olnud mulle enne veel selge, mis vorm see on. Aga pigem oli see terve elu minu jaoks nagu mingi taak, et nagu, et näed, teised inimesed suudavad normaalselt kontoris töötada, aga mina siin sirgeldan samal ajal vihiku nurka midagi. Ma just olen ise see, kes on see nii-öelda kontoritüüpi inimene. Ma ei ütle, et mul puudub looming ja selline sõnaseadmise kunst, aga ma arvan, et mul ei ole seda nii palju, et teha sellest omale elukutse. Et kuidas sa teadsid, et sellest hetkest nüüd sellest saab sinu elukutse, looming kui selline? No, et seal nagu mitu erinevat nagu selliste faktorid sattusid nagu õigel ajal, õiges kohas juhtuma. Ehk siis ma läksin ise tatoveeringut saama ühte salongi ja seal ma tutvusin selle tatoveeriga, kellega me saime headeks sõpradeks ja hakkasime suhtlema. Ja siis me nagu suhtesime, aga siis läks veel mitu aastat mõõda ja me nagu väga tihti ei suhelnud ja nii ja naa. Aga samal ajal ma kogu aeg vaatasin Instagramist või internetist kogu aeg erinevaid tatoveeringuid ja jäin nagu kogu aeg neid vaatama ja lausa nagu tohutult palju igasugust materjali, videosid ja kõike. Ja samal ajal hakkas mõtlema, et nagu huvitav, miks ma seda vaatan, et ma ei taha ja seda enda peale. Ma ei vaata seda sellepärast, et ma tooviksin endale sellist pilti, et ma olin lihtsalt nii väga huvitav, kuidas seda kõike tehakse. Ja pluss siis see, et kuna ma olen alati ennast nii-öelda graafikuks pidanud, siis need kavandid on alati hästi, noh, okei, need, mida mina vaatasin, olid hästi graafilised, ehk siis seda graafikat nagu siis naha peal teostavad kunstnikud olid minu jaoks nagu, noh, suureks eeskujuks. Ja siis ma mäletan, et ma isegi istusin ja ma vaatasin mingit Instagrami feedi ja mul nagu tekis kohe selline nagu ilmutuse moment, kus ma sain aru, et aga see ongi see nagu, et ma võingi ja siis mul kohe nagu tulid nagu need sellised jooned nagu läbi elu nagu kõik selles ühes kohas niimoodi täksid kokku, et aga see ongi see asi, mida ma võiksin ju teha. Ja ma ei olnud selle peale tulnud, nagu mingi võibolla, ma ei tea, pool aasta aega võibolla, ma ei olnud selle peale tulnud, ma ei mõelnud, et mina võiksin nagu seda teha, ma lihtsalt muud kui ise tundsin huvi uudisimust. Et lihtsalt käis ära mingi selline klikk ja siis ma, ja arusaamine. Ja selline klikk, et näed, et see ongi selline asi, mida ma saaksin teha, et see on kunst. Samas see on töö inimestega, sest ma olen tegelikult väga palju joonistanud portreesid ka ja selliseid noh, akadeemilist kunsti joonistanud ja ühesõnaga selliseid asju, mis võibolla inimesed isegi ossid ja tellisid, aga noh, põhimõtteliselt ma tegin seda kunsti üksi oma mingis mullis. Aga tatoveerimisel see on koostöö, see on kogu aeg koostöö kliendiga, see ei ole seal üksi. Ja see on ikkagi töö inimestega, mulle meeldib töö inimestega ja eriti sellisel individuaalsel tasemel, kus ei ole palju rahvast koos. Aga ma seda tegelikult tahtsingi su käest küsida, et kas sa oled kunagi teinud midagi sellist, kas siis tatoveerijana või illustraatorina, mis on lihtsalt olnud puhtalt töö, et sa ei ole tunnud üldse mingit seost sellega, loomingulist seost? No see on suhtumise küsimus, ma arvan, et see on nagu see, kuidas sa sellest suhtud, et pigem nagu mitte, ma ütlesin, et ei ole, aga sellist nagu nulltaset ei ole, pigem lihtsalt see on skaala, et see on kas selline 100 või 1, no, et nagu seal vahel mikus võid olla, et seal kuskil ühele lähedal olevad nagu momentid. Aga ikkagi, et kui sa sellest suhtud nagu mingisse kohustusse, siis see on juba eos läbi kukkunud. Sinna ma tahtsingi jõuda, et ma tahtsin küsida su käest, et kas looming, mis näiteks jõuab paperile, kuidas sina näiteks suhtud, kas see on puhtalt looming või on seal ka mingi see nii-öelda tööaspekt, et sa näiteks pead midagi tegema, sest sult on nõutud seda või tegemas, tellitud? See on tegelikult selline nagu taganttõukav jõud mõnes mõttes, et mis mulle veel väga meeldib, et see ongi see, et klientidelt tulevad tihti peale ideed, mis jällegi mul lubavad seda mingisugust kavandit nagu teha selliseks nagu vormida, eks ole, ja mul on antud nagu mingisugune selline noh, võibolla mingid tingimused ja ma pean need tingimused täitma ja see annab mulle sellise väljakutse ja teatud sellise raamistiku, mis mulle kui loomingulisele inimesele on just tegelikult vajalik, siis muidu ma kipun väga niimoodi laiali valguma ja Et natukene raamistiku on ka tegelikult hea, isegi loometöös, eks raamist, ole? Just loometöös peabki raamistik olema ja mulle just tatoveerime selle pärast meeldib ka, et see on ikkagi tehniline töö, see on väga täpne tehniline töö. Kus sa pead kogu aeg nagu kohal olema ja sa peadki suhtuma sellesse nagu täpsesse tehnilisse töösse, nagu mis iganes distleri töösse või ma ei ole muidugi distler, aga noh, ühesnaga, et see on nii, et kui sa teed mingi vale liigutuse, siis on kõik läbi ja siis on üldse väga suur probleem. Ehk siis see kogu aeg see teadustatud, et see töö tehniline osa on nii oluline,
ja kogu aeg nagu seal juures, et see ongi see raam. Mm. Aga näiteks kui tuua see sama mõtte käik raamatute illustreerimisse, kui sa võtad mingi töö vastu, et palun illustreeri see raamat, kas sa loed selle raamatu enne läbi selleks, et saada inspiratsiooni või kuidas su see algne lähenemine on kõigele sellele? Ei, no ikka loen, jah, aga võibolla mitte võibolla päris täismahus, aga, aga need, mis ma olen teinud, olen ma ikka läbi lugenud. Et võibolla no, niimoodi, et, et kui on nagu paksem, siis võibolla mitte terved raamatud, mingid peatükke nagu, mingid kohti, aga põhimõtteliselt ikka, jah, muidugi. Ja see on ka samamoodi, ju tema annab mulle raamistiku ja mina siis nagu ehitan selle raamistiku külge või peale. See on ikkagi siis selline... Nii öelda antud oskus, mille sa rakendad ära praktilisel moel, eks ole, ja siis võibolla oma vabal ajal teed selle oskusega või andega, mis sa ise soovid, eks täpselt, ole. Täpselt, jah. Ilmselt ka sama keeltega, on ju? No. Et mis siin näiteks suunas jaapani keele poole? No jaapani keele poole lihtsalt ma hakkasin kuulama mingid jaapani bände ja siis ma hakkasin vaatama jaapani filme ja sarju ja siis ma kuna ma olin nii suur fänn just nendel bändidel ja nii, siis ma vaatasin nii palju YouTube ja kus need, ja muidugi tollal ei olnud mingisugused supakaid ja mitte midagi ja siis lihtsalt nagu sellise tuima sellise obsessiooni jõuga põhimõtteliselt nagu see toimus. Kas meil on äkki mõni ühine bänd, nimeta mõni bänd, mis sulle meeldis? No ma kuulasin sellist vana kooli Visual Gaid, ehk siis see eks selline suur tuntud Jaapani bänd nagu X Japan ja siis mulle meeldis Diren Grey, Luna Sea, need on kõik tegelikult sellised esimese põlvkonna bändid, noh tegelikult nagu esimese teise põlvkonna bändid, et nagu need päris uuemad nagu Visual Gaid asjad mulle peale ei läinud. No. Aga mis oli esimene aasta, kui sa Jaapanis ära käisid siis? Et kuidas see seiklus siis alguse sai? Ai, ma tegelikult üldse käisin enne juba mitu korda Jaapanis. Ma töötasin Tartu Kivilinna gümnaasiumis õpetajana, mul olid suved vabad ja siis ma sain suve vaheajal minna Jaapanisse. Ma kogusin raha terve aasta aega ja siis olin tiksasin Jaapanis 2 kuud. Kas sa siis juba töötasid tatoveerijana? Ei, ma ütlesin, et tatoveerijana ma hakkasin tööle alles 3 aastat tagasi umbes. Või isegi vähem. Ja illustreerisin esimest korda võibolla äkki 8 aastat tagasi või võibolla oli varem ka midagi, võibolla mul lihtsalt ei mäleta. Aga midagi sellist, jah. Aga vaata, tihti peale inimesed ütlevad, et kui nad teevad mingi tatoveeringu, et see peab olema mingisuguse tähendusega neile. Kas sa usud sellesse või võib ka niisama lihtsalt ennast kunstiliselt väljendada? Ei, kindlasti ei pea olema tähendus. Selles mõttes, et tähendus võib olla ja võib mitte olla, et inimesed on väga erinevad. Nagu võib-olla inimene ostab endale ka mõne riideseme niimoodi, et seal peab olema mingi tähendus, aga tegelikult ei pea olema tähendust ja võib-olla lihtsam isegi, kui ei ole tähendust. Mina näiteks ka olen ikka teinud sellised endale lastad teha, millel ei ole mingit tähendust, sest sellepärast, et ei ole tähendust, sellepärast, et kui ei ole tähendust, siis ei saa see tähendus mind ka hiljem häilima hakata. Kas sa oled kunagi näiteks vaadanud mõnda inimest, et oh, talle sobiks see tatoveering? Ikka muidugi, jah, kogu aeg vaatan. Et sa vaatad selle pilguga kogu aeg inimesi? Kogu aeg vaatan, Okei, nüüd ma siis surgin sinu loomingulises soones, mis tatoveering mulle sobiks. Pääsuke. Aa, sa mõtled nagu nii, kui ma vaatasin mingi keha osades ja mõttes. Ma olen nagu, jah, vabandus, ma vaatasin nagu laiemalt. Ma just mõtlen seda kujundit. Okei, aga ei, kujundid ma, noh, mingisugune selline kerge joonega, jooneline, selline hästi õhuline. Õrn ja helge. Kip, ja õrn ja helge, aga kipub ikkagi sinna mingi botaanika poole, ma kardan. Ja see võib olla tõesti üks asi, mis mul on hetkel ka mõttes. No, pärast räägime sellest siis. Aga mis on sinu esimene tatoveering ise enda peal? Kas sa mäletad? No ei, muidugi mäletan. Selles mõttes, et ma ehk esimest ikka mäletatakse. Aga see, ma lasin endale mingi 18-19 aastaselt teha ühe Jaapani kanji õlavarele. Ehk siis Jaapani tähe märgi, mida nad Eestis ei osata tegelikult öelda. Esnaga kanji, mis tähendab siis seda nii nimetatud hieroglüüfi, mis ei ole hieroglüüf. Ja siis... sellega uhkelt käisin ringi, kuni Jaapanist tagasi tulin ja alles siis hakkasin tegema suuremaid
Aga vaata, sa ütlesid, et nii-öelda hieroglüüf. Inimesed tihti peale arvavad, ja, aga see ei ole hieroglüüf. Yeah. Hieroglüüf on piltkiri. Just. Ehk siis piltkiri, mis on mingi pilt, mis tähistab mingit asja. Ehk siis see põhimõtteliselt nagu on näiteks Egiptuse hieroglüüf. Mm-hmm. Ja... Ehk, ja mõned siis... Lõuna-Ameerika mingid majade asjad, et sellega see ka piirdub. Ehk et siis, kui keegi viitab Aasia kultuuri kirjakeelele, siis tegemist ei ole hieroglüüfiga. Ei ole. Kuidas sa ütleks, mis õige termin on? Kanji. Kanji, kanji aga... ja kana. Ehk siis jaapanis on lisaks kanjidele on ka silttähestik ja selle nimi on kana. Mm-hmm. Seal on hirakana, katakana. Ühesõnaga tegemist on lihtsalt tähtedega või nagu ei, ikkagi sümbolitega. No ma ütleks sümbolit siis. Okei. Okay. Ütleme siis nii, et looming sinu elus on põhiline. Jah, no õnneks nüüd küll, jah. Mm-hmm. Vaata, ma alguses küsisin, et kuidas ennast ise defineeriks, aga räägi mulle, mis on sinu meelest looming üldsegi? Looming? Mhm. No, ma ei oskagi nagu niimoodi väga originaalset vastust välja tuua. Looming on enese väljendus. Looming on see, kui sa lood midagi uut, no, et nagu midagi, mida varem ei ole olemas olnud. Mm-hmm. Okei, okay. Aga siis ma küsin ka sellist asja, et mulle alati rääkis isa sellest, et maalimine ja luule on midagi, mida sa lihtsalt pead tegema. Et kui sa saad selle tegemata jätta, siis jäta tegemata. Aga kui see sinu sees on nii tugevalt, et sa lihtsalt ei saa vastu panna, sa pead selle panema paperile või kuhugi niimoodi maha märkima. Kas sa oled ka kunagi kogenud seda, et ma lihtsalt pean? Ma lihtsalt pean selle tatoveeringu ära tegema? Ma lihtsalt pean selle ära tegema. Ei, no esiteks tatoveeringutega ei saagi sellest asja teha, et ma lihtsalt pean, siis pead ikkagi kliendi leidma endale selleks, et kui keegi ikkagi sinu lemmikdisaini teha ei taha, siis lihtsalt nii on. Aga ma võin öelda, et absoluutselt selles mõttes on õige, et näiteks siis, kui ma alles hakkasin tatoveerimisega tegelema, ma olin nii-öelda õppipoiss, siis oma selles sõbranna juures ja ma olin samal ajal täiskohaga tööl kontoris, mul oli väike laps, ja ma leidsin siis aega selle kõige juurest, kus juures mul ei ole sellist võimalust, et mul oleks seda last kellegi juures väga jätta. Ehk siis ma pidin seda logistikat kombineerima veel. Ja samal ajal siis sain seda tatoveerimist õppida ja teha. Noh, vähe küll, aga ikkagi. Noh, korra nädalas ma tegin ühe tatoveeringu, võtsin endale selle eesmärgi. Vähemalt ühe. Plus siis joonistasin muidugi. Ja siis mul sõbranna küsis, et kuidas sa saad nii palju teha, see on nii, mõtled, aga mis mõttes, kuidas ma saan? Ma ei saa mitte seda teha, ma suren, kui ma seda ei tee. Mm-hmm. Ma lihtsalt, see ongi, et mis sa arvad, et kas ükski inimene ei tee sellist asja, kui ta ei ole sellist tungi, sest et see on ebainimlik lihtsalt. Mm-hmm. Ja kui sul on nii suur tung, siis sa teedki uneajast, sa teedki, sellepärast, et see on kõige tähtsam asi. Mm-hmm. See lihtsalt peab sinust kuidagi... väljuma. See peab tegema lihtsalt. Aga mida ma veel teen? Vaatan telekat või no ei. Kui palju sa vaatad telekat näiteks? Üldse ei vaata. Ma olen õudne raamatu inimene. Ah, ja, okay. Ma olen ma olen mega lugeja. Okei, okay, ma küsin sult siis selle kõige raskema küsimuse. Kas sa oled vaadanud sarja Sõbrad? Ah, ma vihkan seda sarja. Ma võin seda kõvelega, ma vihkan seda sarja. Aga kas sul on mõni selline nii-öelda pehme meelelahutus, mida sa tarbid? Ja on, Hercule Poirot. Minul ka, ja vahel kui õhtul lihtsalt tahan... Just, kui ma tahan lihtsalt niisama olla, rahulikult, ei mõtle, super, ma olen neid osi mitmeid ka mitu korda näinud. Ja ma ka. No, aga no see on lihtsalt vaata esteetiline, see on nii visuaalselt kui... Ma siis, kuidas ma ütlen, sisuliselt, süžeelikult. See rahustab mind isiklikult. Mulle meeldib ka. Oled sa käinud kunagi Inglismaal näiteks? Ja ma väga armastan Inglismaad, jah. Mulle ka. Oxford? Oxfordisse ma ei ole, ma siis tahaksin Oxfordisse minna, see on üks mu unistus, jah. Minul ka. No, peab järgmisena minema.
Aga sa oled käinud ka palverännul, on see õige viis, kuidas Jaa, öelda? olen käinud ja kirjutasin mingi raamatusse mingi peatüki kunagi sellest. See raamat on mul kaasas täna, nii et Aa, jaa. issar. Aga kus sa käisid siis palverännul? Jaapanis on tegelikult palju palverännakuid, et need on enamasti siis seotud budistlike templitega. Ja mina käisin ühel, mis on Tokyo lähedal, on üks väike Chichibu linn ja seal on palju, ma ei mäleta, seal on mingi üle 40 vist tegelikult neid templeid, aga ega ma kõiki läbi ei käinud. Aga selle palverännaku mõte on selles, et sa käid jalgsi. Ehk siis on päris pikk maa, me kokku käisime päeva jooksul vist üle 60 kilomeetri, aga noh, me käisime ikkagi väikse ringi selles mõttes, et seal sa saad nagu valida, et millist trajektoori sa nagu järgid. Ja kuna see on ikkagi mägine maa, siis see andis seal ikka kütta neid treppe ja... Ma kujutan ette, sellepärast, et noh, ma isiklikult olen käinud Koreas muidugi mitu korda ja need mägised alad on ikka päris mõnusad trenni väljakutsed, muudkui aga ülesmäge, ülesmäge, ülesmäge. Mille pärast kunagi ei lähe allamäge? Kogu aeg ainult ülesmäge. Ükskõik, Tõepoolest, kus jah. suunas sa lähed. Aga selles raamatus Palvrändaja, ma lugesin sinu seda lõiku ja mulle tohutult meeldis üks osa sellest. Meie tee oli sama, meie sihtkohad olid samad. Kuid asjad, mida me nägime ning tähele panime, olid hoopis teised. Tundub isegi ebaõiglane öelda, kelle tee oli reaalsem. No vot, seda võib elus üldse öelda. Ma tahtsingi just öelda, et see on minu meelest kõige ehedam elu, nii-öelda siis tõlgendus või elukogemuse tõlgendus. Et kui sa selle kirjutasid, kas sa mäletad, mis sind motiveeris või mis sind inspireeris sellist mõtet kirjutama või paberile panema? No ei, ma nagu nii täpselt ei mäleta, aga no ma võin öelda ilmselt, mis seal oli, et kuna siiski palverännak on tegelikult selline koht, kus on palju inimesi, see ettekujutus, et ma nüüd uhkes üksilduses kõnnin mööda mägesid, see paraku ei vasta tõele, et seal on tegelikult palju inimesi. Ja siis ma lihtsalt vaatasin, et nüüd siin on mingisugused vanad tädikesed ja onukesed, mingid kohalikud, siin on need üliõpilased, kellega koos mina tulin, siin on mina, valge inimene ja me kõik nagu käime seda sama rada ja kohtud nende samade inimestega kogu aeg siis järgmises templis ja järgmises templis vaatad jälle samad inimesed, aga nagu see, mida me näeme, noh, ma ei tea seda ju for a fact nagu, aga ma arvan peaaegu kindlasti, et see, mida me vaatasime, mida me nägime, oli erinev, sõltuvalt sellest, et milline meie kultuuriline taust oli ja milline meie vanus oli ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Et võibolla, kui mina vaatasin rohkem sellist nagu looduslikku aspekti, siis võibolla mõni vanem inimene oli ka ainult selle templi pärast seal ja nii edasi. Noh, see on nagu selline lihtsustatud vorm, aga siis ma lihtsalt nagu, kuidas öelda, laiendasin seda natukene seda mõtet. Aga kas sa arvad muidu, et ühest kultuurist inimene suudab kunagi teisest kultuurist inimest mõista? Ma arvan, et suudab sel juhul, kui see teine inimene samamoodi poolteed vastu tuleb. Ehk siis see inimene, kelle kaudu ta, kelle ta nagu justkui mõistab, ta saab seda mõista siis, kui, noh, ta saab nagu mõista, aga seda on nagu, üksi on raske mõista. Ehk siis kui teine inimene midagi sinuga ei räägi, aga kui teisega on dialoog, siis see võib tekkida mõistmine. Aga näiteks, kui tuleks jaapanlane Eestisse palverännakule? Aga mis palverännakut meil neile pakkuda on? No vot, ma tahtsingi su käest küsida, et kas sa läheksid Eestis palverännakule, kui... Eestis ei ole sellist kohta, ma arvan. Ma isegi vist ei tea, mis see palverännak endas nii-öelda, mis seal peab olema esindatud, et see oleks palverännak. Pühakohad ja Pühakohad, jah. mingisugune nagu noh, et võib-olla eesmärk, nagu mingisugustel, näiteks see Santiago de la Compostela, kus on siis eesmärk tegelikult jõuda sinna sellesse põhikirikusse seal linnas, aga tegelikult Jaapanis ei ole nagu sellist eesmärki, et Jaapanis on see pigem selline sirkulaarne liikumine, ehk siis sa käid lihtsalt läbi, no need templid on nummerdatud, aga nad ei ole nummerdatud nagu mingi tähtsuse järjekorras, vaid lihtsalt pigem mugavuse järjekorras, et sa teed siis number üks ja hakkad niimoodi minema ja nagu eesmärk, sa kogud nagu templeid või noh, sa ongi, et sa nagu põhimõtteliselt kogud, sa oled nagu mingil orienteerumisvõistlusel, kus sa See on nagu kogud Pokemon templeid, Go, jah? jah. Ja siis sa kogud need kokku ja vastavad sellele, et kas sa nüüd käisid kõik läbi või siis sa saad nagu mingisuguse
feimipunkte saad. Ma ei oska paremini öelda. Ei, no see on väga hea kirjeldus sellepärast, et minu kogemus Koreas ja Jaapanis on ju ka budism vist ikkagi põhiline usk, eks ole? No budism, mis on siis Shintoga nii-öelda põimunud, jah. Et minu kogemus Koreaga on olnud niimoodi, et keset täiesti metropoli, mingid totaalselt selliseid väga kaasaegseid kõrgel ulatuvaid hooneid on lihtsalt üks suur buda kuju järsku. Ja siis kell saab kuus ja sa näed seal inimesed pärast tööd käivad oma selle portfelliga ja teevad oma palved ära. Ja Jaapanis on sama, noh, selles mõttes, et kultuurid on ju väga sarnased. Aga no, see on pigem selline nagu väike selline nagu tärnikene või sa teed nagu selle linnukese, paned nagu kirja, aga seal ei ole taga mingisugust sellist teoloogiat meie mõistes või dogmaatikat, et kui sa nagu lähed selle Jaapanise juurde küsita käest, et mis on jumal või kas või kes on jumal või mis on universum, siis ta vaatab selle lolli näoga kalasilmadega otsa ja läheb oma teed. Kas jaapanlane üldjuhul sinu kogemuse põhjal teab, kus on Eesti? Pigem jah, tänapäeval küll jah. Sellepärast, et Eestist on väga palju juttu olnud, et küll digiriigi mõistes ja küll nagu siis Baruto on nagu kuulus Kaido Höövelson. Ja tema on nagu palju teinud sellist lobitööd ja ei, nüüd tänapäeval kindlasti teatakse, et vanasti võibolla kui mina läksin, siis see oli nüüd, ma ei tea 15 aastaga see. Et siis võibolla oli jah keerulisem, aga. Kas näiteks võtaksid eesmärgiks tõlkida mõne jaapanikeelse raamatu? Kindlasti mitte. Mul ei meeldi tõlkida. Aga illustreerida? Illustreerida väga meeldiks. Okay. Aga tõlkimine eeldab sellist väga metoodilist, akadeemilist tööd, mis ei ole minu rida, ütlen ausalt. Aga räägime siis sinust kui Liisast. Kuidas sinu tavaline päev välja näeb? Tavaline päev, no see sõltubki sellest, et kas ma lähen lasteaeda või ma lähen kaks päeva nädalas käin lasteaias tööl ja siis ülejäänud päevad on mul nii-öelda siis kunstitarbeks. Et juhul kui siis on mingisugune tatoveerimistöö ees, siis tavaliselt on see kuskil hommikul kella 10, nüüd ma viin oma lapse lasteaeda, siis ma saan rahulikult natuke kohvi juua ja siis hakkan stuudiosse minema, kui seal on töö tehtud, siis tavaliselt jääb natuke veel aega, et hinge tõmmata ja kuna nagu mingit lõunapause ei tee, siis läheb ühe rupsuga. Aga kuna see tatoveerimine on ikkagi nagu väga selline, noh, ega see ei ole nagu, vahepeal läheb nagu kauem, vahepeal läheb nagu vähem, vahepeal see õllaaeg on õhtune, vahepeal on nädalavahetsel, et selles mõttes sellist tüüpilist päeva on nagu vähe. Aga noh. Et üsna kaootiline. Et väga, väga kaootiline, mis mulle just meeldib, et see ongi tore. Et iga päev on erinev. Okei. Ma võtsin kaasa nüüd selle palverännaku raamatu ja ma võtsin kaasa raamatu pahateadus. Issand, sa leidsid mingi see, issand, ma olen täiesti raunustanud. Okei, sellega seoses ma olen isegi, mul on meeldi, et ma olen veel rohkem illustratsioone teinud omal ajal. Mille kaanekujunduse oled sina teinud? Ma vaatan korras. Ja ma tahtsingi just küsida, et kus tuli see inspiratsioon selle jaoks? Palverändaja raamatu kaanekujundus on üsna selgitatav, sellepärast, et siin on palju neid usulisi märke. Siin on, ma eeldan, et see on kanji. Jaa, see on vesi. Ja siis siin on midagi... See on see sanskriti omme. Ja siis on midagi islamist. Jah, ühesõnaga ei, sellega on lihtsalt selline, et vaatakse, siin on see noori ja puuks, et mul on lihtsalt kunagine vana sõber tõlkis selle raamatu, ei, tema koos oma tollase elukaaslane tõlkis, tema toimetas, küljendas, ei, ühesõnaga, minu sõprade kaudu oli see kaanekujundus sai tehtud. Kas sa võid natukene kirjeldada seda protsessi, et kuidas sa üldse jõuad sellise asjani nagu kaanekujundus? Et keegi tõenäoliselt pakub, kes on selle raamatu nüüd siis kirjastanud või tõlkinud? Ilmselt tõenäoliselt ikka kirjastanud on, jah? Kirjastanud, jah. Üljendanud. Ei, noh, selle raamatuga ma arvan, et oli midagi taolist, et ma küll ausalt ei mäleta, see on nii ammu 2009 hirm. Esnaga mulle ilmselt sõber ütles, et tee umbes mingi selline kaane kujundus, vaata, et seal oleks see ja see ja see
Ja mina tegin. Tema mingite juhendite järgi selle, ma arvan, sest et see nagu ei ole väga minu selline stiil, aga noh, siin ma näen, et väga piinlik muidugi, jah. Väga-väga Ei ole piinlik. üldse piinlik, mulle väga meeldib see kaanekujundus. Minu mõelest see läheb väga kokku selle pealkirjaga, see paha teadus. No see on muidugi hämmastav, et sa selle leidsid. Meil on väga head kataloogid, aga siin on see palverändaja ka. Vaata korra seda No kujundust ka. seda ma olen, jaa, seda, see raamat on väga ilusasti tehtud, seda ma, mul on endal kodus ajal, see on väga tore. Sellega ma olen väga rahul. Kas sa vahel vaatad mõnda seda kujundust ja mõtled, et oh, oleks võinud seal selle teha ja selle teha või sa ei analüüsi üldjuhul oma töid? Ei, no esiteks, see ei ole minu kujundus, ei ole minu tehtud siin. Ah, jah, Siin ma olen sa olid see lihtsalt, lihtsalt osaleja. ma olen lihtsalt osaleja, jaa. Aga noh, Aga muidu? muidu, jaa, olen ikka mõelnud, et mõni raamat oleks võinud olla võib-olla natukene. Noh, ma arvan, et asi on lihtsalt selles, et kui ma vaatan tagasi mingisugusele vanemale tööle, siis tahes-tahtmata ma olen selle aja jooksul teinud läbi mingi arengu, ma olen muutunud ja siis võib-olla see, mida ma tegin näiteks 3 aastat tagasi, tundub mulle praegu kas just vale, aga lihtsalt natuke võõras, sest mina olen juba teine inimene. Ja võib-olla ma teeksin midagi natuke teisiti. Okei. Aga kuidas sa enda näiteks lähimat 5 aastat ette näed? Oi, sellised küsimused mulle absoluutselt ei meeldi. Ma vaevu tean, mis sellel nädalal toimub, aga ka mitte kõike. Ehk siis ma ei tee plaane, ma ei mõtle, ma kasutan sellist sõna, et ma unistan või midagi sellist mingite asjade kohta, aga ma nagu lihtsalt ei, see on täiesti tänamatu tegevus tegelikult. Et mõnes mõttes on sinu kaoses kord, aga sinu korras ka kaos. Jaa, kaos peab olema, kaos on Põhimõtteliselt püha. niimoodi. Aga ma arvan, et see vist ka inspireerib sind või on sul mingi konkreetne inspiratsiooniallikas, mis on see kõige tugevam koht? Et käid näiteks mere ääres või vaatad taevast või? Ai, kui üldse, siis surnuaias, aga kindlasti mitte mere ääres. Ma vihkan tuult. Aga ei, mere ääres on väga ilus, sa must valesti aru lihtsalt. Ma, jah, kindlasti meri ei ole minu nagu esimene valik, et kas mets või midagi sellist. Et, no, mulle meeldib pigem selline nagu suletud võib-olla natukene selline ruum. Okei. No, raamatukogu on üsna suletud Ja koht. raamatukogu on väga lemmik koht, selles mõttes küll. Et mulle meeldivad väga raamatupoed, sellepärast ma käin väga palju lihtsalt poes hängimas. Mitu raamatut sul praegu pooleli on? Ma tegelikult ma pean tunnistama, et ma ei ole selline inimene, kes loeb mitut raamatut korraga. Et ma pigem ei pooldu seda ja minu mõelest on see vale. Aga noh, sa tahaks nagu süveneda, vaata ühte, niimoodi, et sa oled nagu siin selle lainel. Aga praegu on jah niimoodi juhtunud, et mul on lausa vist 4 raamatut pooleli. Aga kas sul on mingi üks teos, mida sa oled lihtsalt lõpmatuseni lugenud ja sa soovitaks seda absoluutselt igale inimesele? Jaa. Sõrmuste isand. Sõrmuste isand? Muidugi. Aa, See on nagu piibel. Okei. Raamatute raamat. The Good Book. Nii raamat kui siis ka filmid, Ja no eks ole? filmid on selles mõttes, et noh, nad on nagu toredad, nad on ikkagi omal ajal, kui nad tehti ja suure südamevälinega neid vaatama läksime sõpradega, siis selgus, et ei olegi nii hull kui alguses kartsima. Aga kui keegi ütleks, et palun illustreeri. No ja muidugi ma oleksin mega õnnelik sellise asja üle, aga ma samas tunneksin, et nagu see on nii suured, kuidas öeldakse, nagu jalanud, mida nagu Kanda vaja. kanda, et nagu ühesõnaga nii suur ülesanne, et ma peaksin küll nende nahast välja pugema. Aga oleks näiteks midagi, mida sa üldse ei illustreeriks või kujundaks, kaanepilti teeks? Mingisugust poliitkirjandust ilmselt midagi taolist. Okei, no vaatame, mis sinu tulevik ette toob. Kas sul on mõned sellised projektid käsil praegu? Sa mõtled illustreerimise osas? Raamatute Ei, mõttes. hetkel ei ole küll. Ei ole ühtegi illustreerimisprojekti käsil. Aga oled sa kunagi ise mõelnud näiteks raamatut kirjutada oma kogemustest Jaapanis Ja, või mõtlen. üldse? Ei, üleüldse hea. Ma olen palju mõelnud, et mul on nii kirev elu, et keegi võiks kirjutada raamat, aga ma ei tea, kas siis mina olen. No nii. Ei, ma lihtsalt ei jaksa ennast. See ongi jälle, et see eeldub sellist nagu struktureeritud, et nii, nüüd ma kirjutan ja nüüd ma... Aga mul on nagu praegu juba selline, et ma ei jõua isegi nagu mingit vaba kavandeid, noh, et lihtsalt joonistada enda jaoks. Mul ei ole isegi sellist aega ja siis mul on need raamatud, mida ma lugen, siis mul on vaja veel käia jalutamas, siis mul on vaja tsikliga sõita, siis mul on vaja lapsega tegeleda, siis mul on vaja kuskil kõige kokku saada, siis ma pean tööle minema. Ühesõnaga, see on nagu never ending selline. Aga see on hea, see mulle meeldib, see on tegelikult väga tore. Aga ma tahtsingi just lõpetuseks küsida su käest, et nüüd kui me siin oleme oma vestluse ära pidanud, kuidas sinu päev edasi välja näeb?
No siis on mul vist veel natuke aega, siis ma võib-olla lähengi natuke jalutan ja siis lähen sõidan ühe tsiklitiiru. Saan puhata natuke, kuni laps läheb täna trenni sõbraga ja siis on natukene hiljem taga kätte. Sest tavaliselt on mu päev piiratud ikka sellega, millal lasteaed suletakse. Et siis kui laps juba käes on, siis on meie tegevuste nimekiri üsna piiratud. No. No, aga siis ma soovin sulle edu kõige sellega ja ma loodan näha veel sinu raamatuid. Suur tänu. Ma Ma loodan loodan näha ka. veel inimesi sinu Ma loodan tätoveeringutega. ka. Aitäh. Ja aitäh, et sa tulid ja Aitäh vestlesid. kutsumast. Väga tore. Aitäh, head kuulajad. Tänasega siis on meie saade lõppenud. Kuulame järgmine kord.